Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm no no ces kuv tuaj rau nram kuv niam nkawd lawm na, ces peb ho tuaj ua si rau tim yawg Kev Xuam lub qhov tsua yom, puas yog? Yawg Kev Xuam lub qhov tsua na, ces tam sim no peb tuaj txog ntawm nws lub vaj loog no lawm os, ces kuv ho yuav tsom tsom ib ncig ntawm no rau peb txhua leej txhua tus saib na. Ntawm no ces yog kuv thiab kuv tus niam hluas thiab kuv tus nyab peb tuaj na, ces tuaj txog ntawm nws lub vaj loog no ces kuv ho tsom tsom ib ncig ntawm no rau peb txhua leej txhua tus saib na yom. Vim hais tias puag thaum uas tseem ua tsov ua rog no ces ntawm no ces yog nws lub vaj loog na, ces lub sij hawm no ces kuv tus nyab thiab kuv tus niam hluas peb tuaj ncig ua si na, ces kuv ho tsom tsom rau peb txhua leej txhua tus saib os. Xyov yog hais tias thaum ntej na yom lawv ua tsov ua rog es nws yeej es nws thiaj tau lub vaj loog no no los yog ua cas na yom, vim hais tias kuv ho tsis paub qhov tseeb thiab os, ces kuv ho tsom tsom li no rau peb saib es ib pliag. Ntawm no ces kuv tus nyab thiab kuv tus niam hluas na. Ces peb ho mus ntawm no rau pem hauv no saib nws zoo li cas na yom. Pem hauv no ces yog lawv lub vaj loog na. Koj tas kaw ceev ceev. Thaij duab ces peb thaij pem no haj li puas zoo nkauj mas puab. Mus kha ib thib tsis tsawm. Twb yeej pob tas li ko ces pais kiag. Txhob tso hlo qaug. Tam sim no ces peb nkag los rau lub vaj loog no lawm na, ces kuv tus nyab thiab kuv tus niam hluas lawv yuav mus thaij duab no na. Thaij duab tso. Tuaj ua si thawj thawj zag yom tij yom. No na, ntawm no ces lawv yog lawv lub koob lub npe os, lawv lub koob lub npe nrov tshaj plaws. Thawj thawj zaug uas tuaj txog na, ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na yom. Tam sim no ces kuv tus nyab thiab niam hluas nkawd yuav thaij duab no na. Ho tsis ni ces ntawm no na, ntawm no yog lawv lub vaj loog zoo nkauj tshaj plaws os. Es nej txhua leej txhua tus ho caum caum kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus saib kuv yuav thaij tau zoo li cas na. Ntawm no ces nws yog ib lub loog zoo nkauj li no na yom. Ho lub tshav nyob hoom no ces nws nyob rau pem theem pem sau no lawm thiab na. Saib ib pliag yog hais tias tsis tau tsaus ntuj thiab no ces peb mam li mus saib lawv lub tshav nyob hoom uas nyob rau pem sau no saib nws zoo li cas na yom. Lub sij hawm no ces nws twb muaj 4 moos lawm ces ntshe yuav tsaus ntuj lawm, ib pliag saib nws mus puas tau na. Mus tau no ces peb mam li mus dua. Nyab thiab niam hluas nkawd, nyab thiab niam hluas nkawd tab tom thaij duab na yom. Mej nim thaij duab taag lawm? Los suav tij, mej thaij duab thaij mog. Thaij mus nyob pem kuv thaij mej ib thiab. Tij, nyob pem no, nyob pem no kuv thaij mej ib thiab suav. Pem koj. Tij, luag tij kiv kiag rau rau sab. Luag tij. Nyob zoo na. Koj thaij los haib kawg. Mus tij, mus es kuv thaij suav mej thiab. Zoo heev os, koj saib suav mas zoo nkauj tshaj plaws npaum nkaus ib tug ntxhais nkauj xwb li hos. Kag tij, kag kag yuav tsaus ntuj. Lawm os. Lawm os. Loj sub, loj los yog tsis yog? Nyob suav lus tsho los nyob suav nim npam nkaus mas lam hlo qhia muab nees nqa. Ib paug. Teb lug nuav no saib puab txawj sa tau. Kab npe ntawd pem ko puab so has li cas os? Nej twb paub paub ntawv Nplog ne yom tij yom? Lub sij hawm no no ces peb mus saib lub pas dej na, saib lub pas dej saib nws zoo li cas na yom. Lub vaj loog no mus dav tshaj plaws li na. Ncu ntsoov os, ib plag nqa mus nqa mus na, tseem muab kuv cov khoom laim pov tseg dua twg na. Ntawm no yog ib lub pas dej nws zoo nkauj tshaj plaws li na tsoom phooj ywg na. Lub pas dej no puab tso dej twg luv tij? Lub pas dej ntawm no mas nws zoo nkauj heev li os ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nej saib os, nws zoo zoo nkauj thiab. Ntawm no ces yog ntuj los nag dej los rau hauv xwb na. Nej saib na yom, lub pas dej no ces lawv yeej ua li no. Puas tas ces peb tuaj puag nram lub tsev no tuaj na. Es peb nkag nram lub vaj loog los ne, ho txoj kev uas peb tuaj no ces tuaj pem no tuaj. Txoj kev tuaj uas ces tuaj pem no tuaj na, ho lub vaj loog uas lub qhov rooj uas peb nkag los no ces peb nkag nram lub tsev no los. Tuaj pem ko cuj ib daig tuaj kuv. Puas pum tseeb? Pum hab. Loog dav tshaj plaws li na. Tsis paub hais tias lub tsev hauv no yog lawv ua coj los ua dab tsi thiab na yom. Lub tsev no los nws kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab os. Thiab ib lub tsev pem no thiab na yom. Lub pem no no ces peb kuj tsis tau mus ib pliag saib mus li cas no ces mam ho li rov qab tso rau peb txhua leej txhua tus saib dua na. Phooj ywg na, hauv tsev no ces nws zoo li no na yom, lawv kuj ua rooj tog zom tib si li no na. Lawv kuj ua rooj tog zom tib si li no thiab os, ces nws kuj zoo nkauj kawg li na. Peb ho mus ncig ncig tom no saib nws zoo li cas. Lub tsev no ces nws zoo li no na. Hauv lub tsev uas peb mus los lawv ua rooj tog zaum tib si kheev los muaj ib co zaub mov qab qab tuaj noj ntawm no mas ntshe nws yuav laj siab tshaj plaws li os. Tib co tsev zoo nkauj tshaj plaws xwb na yom. Pem no na, lub tsev pem no ces nws kuj fab fab kawg nkaus thiab ces peb kuj tsis mus na, peb tsis mus ces peb ho tuaj ntawm no thaij thaij li no rau peb txhua leej txhua tus saib xwb os. Lawv kuj ua ib lub tsev li no thiab tsis paub hais tias xyov lawv ua tsev dab tsi thiab na yom. Nws kuj ua tau zoo nkauj li no. Lawv kuj ua tau ib lub kauj cog nqeeb li no thiab kuj zoo zoo nkauj thiab na. Nej cov uas nej tsis tau laib tuaj ua si rau ntawm no no los nej kuj npaj siab tuaj tau na yom. Ces qhov chaw ntawm no ces vim hais tias kuj tsis muaj neeg tuaj ua si thiab no ces ho muaj ib nyuag fab zog lawm. Ces puas tas peb mus thaij duab pem no na. Peb thaij duab pem no lawm no ces lub sij hawm no no ces peb twb thaij duab tas lawm no ces peb yuav los tawm mus rau sab nraud lawm. Peb tawm mus sab nraud es peb yuav mus taug kev mus saib lawv qhov chaw da dej thiab lawv tus ntaiv na. Ces ib pliag yog tseem ntxov no ces peb mam li mus saib lawv lub tshav nyob hoom pem rau nej saib dua. Tam sim no ces peb tawm los rau sab nraum no lawm na. Ces peb tuaj txoj kev pem no tuaj, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, tuaj txoj kev pem no tuaj na. Ces lub sij hawm no no ces kuv ho los tsom tsom li no rau peb saib lawm xwb, peb tawm rau pem hauv lub vaj loog pem los lawm no ces kuv ho tsom tsom li no rau peb txhua leej txhua tus saib lawm xwb. Kuv yuav thaij peb mus nce Kaiv Xuam tus ntaiv na yom, tus ntaiv mus rau saum lub qhov tsua rau peb saib dua lawm na. Es ho thaij thaij li no rau peb saib xwb es nej ho soj qab saib peb mus rau pem uas Kaiv Xuam lub qhov tsua saib nws zoo li cas na, mus pem uas kuv tus niam hluas thiab nyab nkawd pem no na, mus pem no mus. Txoj kev no pais nram no no ces pais rau tim lub zos Qhov Dej lawm na. Lub zos Qhov Dej no ces tseg tau ntev ntev kuv kuj tsis tau mus lawm thiab na yom. Tseg tau ntev ntev kuv kuj tsis tau mus lawm thiab no ces tsis paub hais tias xyov txoj kev no mus puas zoo thiab na. Lawv ua tau chaw dav tshaj plaws li thiab lawv kuj xais tau tib si li no na yom. Nram npaum no na ces kuv ho tsom tsom li no rau peb saib xwb os, es mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab thiab zaj video tshiab nawb.